Stižemo, Flop? Stižem, Bing. Coco! Hej, Bing! Bog, Charlie! Bog, Bing! Bog, Pando! Sula! Nekome se žuri. Bing! Jesi li dobro, Bing? Da, ma nimo ništa. Kuća. Iza ugla, tik do vas, Bing gradi kuću danas. Trebaš pomoć, Bing? Molim te, Flop. Gdje ćemo s tim? Ovdje. Na moju kuću. Uđi, Flop. Baš je ugodno. To su Sula, Coco i Charlie. Sad ću se sakriti. Spreman? Da. Bok, Flop. Bok, Coco. Zdravo, Sula. Bok, Charlie. Baš si danas nestašan. Jedva čeka da izađe iz kolica. Gdje je Bing? Bing, gdje si? Tu sam, u mojoj kući. Mogu li ja ući, Bing? To je kao igra Veliki zli vuk. Obožavam je. I ja je znam. Mali Bing, mogu li ja ući? Ne, Veliki zli vuče, ne možeš ući. Onda ćemo puhati i puhati i otpuhati ti cijelu kuću. Ne možete, ovo je kuća od cigle i jako je puno snažna. Ajmo igrati Velikog zlog vuka. To je sjajna ideja, Sula. Mogu ja biti veliki zli vuk? Okej, Sula, ti budi u kući od slame. Ajde, Charlie. A ja ću biti u kući od štapića. A ja sam veliki zli vuk. Moraš biti strašniji od toga, Bing. Pa to bi bilo to. Charlie. I Charlie se hoće igrati. Što će on biti? Charlie može biti tu, u kući od cigle. Da. Znam. Ovo je za vučka. Pa da. Tako je, Bing. Gle, pomoći ću ti. Sula, moraš napraviti kuću od slame. O, da! Sula, bi li ovo bila dobra kuća od slame? O, da! Hvala, Flop! Mala Sula, daj da uđem. Ne, veliki zli vuče, ti ne možeš ući. Onda ću puhati i puhati i otpuhati ti cijelu kuću. Veliki zli vuk će me uloviti. Ulovit ću te, Sula. U pomoć. Brzo, mala Sula, u moju kuću od štapića. U pomoć, mala Coco, pomozi. Mala Coco, mala Sula, dajte da uđem. Ne. Veliki zli vuče, ne možeš ući. Ne možeš ući. Onda ću puhati i puhati i otpuhati vam cijelu kuću. Veliki zli vuk nas lovi. Veliki zli vuk će nas loviti. O, sad smo mi, Charlie. Dođi, u kuću od cigle. Charlie, gle. Brzo, mala Sula. Dobro, mala Coco. On stiže po nas. Baš je strašan. Mali Charlie, mala Coco, dajte da uđem. Veliki zli vuče, ti ne možeš ući. Onda ću puhati i otpuhati vam cijelu kuću. Bing, to je kuća od cigle, znaš? Vuk ne može ući u ovu kuću, Bing. Ali ja želim ući. Ne, veliki zli vuče, ne možeš ući.
Ali ja sam je izgradio. Bing, takva je igra. Dajte da uđem. Ne, veliki zli vuče, dalje ne možeš ući. Ali to je moja kuća. Bing! Ja više se neću igrati. Zašto ne, Bing? Ne želim više biti veliki zli vuk. Ja hoću biti unutra sa svima. Ali samo smo se igrali, Bing. Sad nitko ne može u kuću od cigle. Oprosti, Sula. Oprosti, Coco. Nisam htio uništiti igru. Ma ne brini, Bing, nije to ništa strašno. Opet ćemo ti izgraditi kuću. Okej. Idemo opet. Ali ovaj put ti ideš u kuću od cigle, Bing. Charlie želi biti veliki zli vuk. Da, zvuči kao vučko. Evo, sad si veliki zli Charlie vuk. Sad izgledaš kao vučko, Charlie. Reži, Charlie. Ovako. Svi, pazite! Stiže vuk! Stiže vuk! Pomoć! Stiže Charlie! Bok! Igrali smo se zlog vuka. I puhao sam kuću od sjena. I puhao sam kuću od štapića. Ali onda nisam mogao u kuću od cigle. Jer sam bio veliki zli vuk. Rar! Ali ja sam napravio tu kuću. I nisam htio biti vani sam. Naljutio sam se. Uništio kuću i svima pokvario igru. Ako hoćeš promijeniti igru, samo pitaj, jer možda netko drugi želi biti veliki zli vuk. Graditi kuću, to je Bing fora. Ali ne smiješ ući.